Sering ditanglet tiang. Terus kalau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Aku saiki kan lagi diharam nomor kedua akad dalam satu bar. Tapi sing ngalang-alang yo pinter. Ora dua akad Gus. Kok Mas go dhuwit 600.000 wis jelas iku apik. Apik kredit. Bata fikir-fikir. Oh dua akad piye wong sekaruan go dhuwit mok 600.000. Pokoknya gue duit di Padu Baliho, uang 600.000 pulang bawa sepeda motor, mesti milih sitok. Eleng-eleng, melane nabi ne wong akeh, riba yo dosa tenan. Fa illam tafalu fa adzanu fi harbin minallahi wa rasuli. Tapi wong kok ora nambah iki ora diakal tenan, medhit kok nganti ngono. Pokoknya kena situ akeh bolak-balik wis ora cocok. Lho nggih, misale kula utang Mustofa 2 juta, rungokno. Kula diutang Mustofa 2 juta, omah kula Rembang. Gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang, ngumbale piro to. Misale tiap nagih ku entekno dhuwit 200.000, lah nek nagih ping pindho 400.000. Karena misale SMS-an entek piro, misale nelpon entek piro. Urung mangkele. Bareng ngono kula nyaure pas 1 juta padahal nagih bolak-balik. Lah misalnya sampean ngomong salah akeh wae ya repot apa sing ngongkon sapa ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono mulane agama ora oleh ngono pokoke ila takuna tijarotan antar mulane urip saling rido nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet kok karu-karuan gitu kok ruwet agama nek stok napa wis tok jual beli ku ruwet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan, kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin. Fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Muga wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus itu. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kondisine wedhus iku. Wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Bareng takok Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombang-ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa? Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah iku nak wedhuse wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untung kok wedhuse wedok. Tapi nak wedhuse cempe cuwilik buling. Ora susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputus, nek ana tepakane. Misale ora tepak ya bingung tenan. Untung wedhuse napa? Gitu. Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasil. Katene diitung ana servis untuk napa? Susu. Kok ora diarani riba, bali maneh kok ora diarani napa? Riba. Ane hati-hati, gue coba kusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Ane urip kudu kromo adinu aklun waladina liman la akal. Iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Nah, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkara ini wis jelas paham ya, wis apa?
Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnis. Mulane ya angel zaman sing aran Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba iku kuno. Sekunane kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang betul apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngono iku ora riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Mun iki bakas Quran ngene iku apa? Dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh nerangi napa timbangan. Tengene umat Nabi gini wa islayan wa idza kaluhum aw wazaluhum. Sani bahas Quran wa inna iki mun terakhir surat Syuara. Quran iku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin bi lisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Niki kula sing penting kula terangno niki. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Maksudnya tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atus kula ngaji sore wau nggih. Mboten enten nabi kecuali ada dasar nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini teks asli hadis sahih. Masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah. Fa'ak malah, kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua, illa mau di'alak binadlalah masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat, rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labinah, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo Nabi. Jadi artinya kalau pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang Nabi sebelumnya ditopang Nabi sebelumnya sampai Nabi Adam. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa enggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini penting kalau aturakan. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Bukan sakit diwali. Jadi ngeten nggih sampean tak warai ilmu toreko. Ya niki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ana aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula'i napa syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, saksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Wis nglakoni dadi nabi enggak?" Saksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu budiran apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya, cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab napa? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok? Enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang
terakhir meskipun bagus, nggak bocor, nggak gerek, kok protol, berarti sing salah rantai dhuwure. Paham ya maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure ta sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi nabi, nabi sedurunge iku nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok, berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teder, rohin teder taplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haromen ku alim. Imam Haromen nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik di guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora ro alime Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi', yo alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Ya mergo gurune salah. Bukan gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sok ben gurine luwih teter. Mergo dicathoki raket nek coplok. Lah mulane anggere wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya sakniki ngeten, sampean nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok ngono wae nggih, ora usah ono terusane, paham ya? Kudu mandek aja kok wong Jombang, sepodo kono tok terus mandek wis. Wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kowe balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustofa takoki, "Mus, kayak maca syahadat." Bener berarti gurumu bener. Guru bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustofa kok maca syahadat, wa anna jari habibullah misalnya atau bahasa Arab misalnya. Ah engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah engko ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ra bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya kita tak bedai. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Nggo ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksud. Mergo angger rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja minan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener berarti dhuwure bener. Melane seksine ku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu diatur silsilah, disebut apa? Silsilah. Nah, ini cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepotan silsilah. Kalau nurian dereng ngapal Al-Quran, dewi bapak hak buyut-buyut itu ngapal Quran. Sekali kira hafal kepaten obor, itu pasti. Misalnya bapak kulo hafal Quran, akhirnya anaknya mesti ono sing isin hafal. Meskipun satu keluarga itu, meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal, bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal. Sekali saya ada hafal, nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya hafal. Enggak butuh kulo lebih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do beli ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus jare wis pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener sih paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok, buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya sampean beralasan enggak? Sangat-sangat beralasan. Enggak ada masalah macam wis. Wis lumayan. Wis kan. Jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nak ditarik tetap protol wong dhuwure protol apa lae masalah. Mulane kira oleh nyatok ning keluargamu sing goblok nyatok mbek gurune perkarane golek rantai sing kuat.
Tapi aku mau mbok cacoki bisa. Jadi mulane agama iku butuh silsilah. Ukuran silsilah ku sing ngisor. Mulane bukti nek Indonesia ku alim-alim, nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Enggak, wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen Syekh Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori, alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih wali. Nah, sampean sing the best teng Mesir rata-rata ge cak Indonesia. Mergo mbah-mbah alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh ngono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono wis ya bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulane kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya. Mulane corong Jawa aja kepaten obor sekali mati ku silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana boto kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat mbok boto iki kuat kan tetep asli. Wong templekane mboten napa? Mboten kuat. Nanti besok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben cek kuat gak dadi boto bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae aja gawe mata rantai. Nggo gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener ngisore bener ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Jadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Tuwarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi ora usah dicek satu-satu tuwarik kuat dengan ukuran berapa kok. Berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Ane waji nabika ala haula inaba syahidati fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wa ji'na bika ala haula syahid. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ra menahi kok dadi saksi yo gampang gak ngerti bau-bau kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure yo bener. Nanti kata sekolah misalnya mau Jalalain, ya bener. Guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat. Ya salah terus ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya napa? Babahnya salah. Oh, iku angel Kang dandanane kok aliran sesat wae angel. Wong sesat iki di kitab panduan dewi. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang napa aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitab benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu. Kan sudah ruwet. Dia sudah napa? Sudah napa? Sudah. Nah, kita ini bejo mulane ketika Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Dong sing penting mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan. Terus saya cilik umangan terus gak tahu ngombe kan ya mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung semangan. Ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayang nguyah ya dicawii. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan sing penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faktulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik di wae pateni. Terus kamu enggak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik
mateni. Kita ketemu sahabat, tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi. Guru-guru kita ya biasa kulaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Orang men dipateni. Terus saya kan mikir, yono kontak pateni, yono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, nak nganggo tektok. Faktulul musyrikina, wajah temu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di ilmu tarekat ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master, bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Bang, ya mulane ngaji guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Ini apa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karepe wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misale sampean ono nasi, ada nasi terus sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi terus pangan. Kamu ya sudah mangan. Wah, enak mangan sego mek sate. Tapi jari dokter, wah itu bahaya ngandung kolesterol, mari darah tinggi. Nak jari sing wong fikih halal haram. Wah, sapa juju mbok pangan halal ta haram?